كتاب التوحيد. باب الخوف من الشرك. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. رواه البخاري. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيا الغمسة سوية هجرية باكلة أني كمناني أني بناني أني ناني شهر رجب مين هجرة سانكالو ولو فلنا بسويني وتاني سجناي ميلادي نصاروكا جاتي با فلاني مغاني سبا سانكالو فلنا بسويني وكونونتوناي أمبي دولة بو مسجد الرجاق أمبو كونو درسوا الشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب المجدد أكا كتاب كونو كتاب التوحيد حق الله على العبيد. أمبي بوندا مي ناكو هذا مدين كسيرا مشرك يقرو يكسيرا مشرك يعني أيد دليل الدورو بيناتي بوندا ينكونو دلالو فولو إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. دليل فلنا إبراهيم ككما واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. دليل سبنا دليل سبنا الجمعة أقوف ما أقاف عليكم شرك الأصغر. بسراني ميني فلان كفويا فتني. دليل نانينا حديثا مي نياكالا نانكا بينا دامنا على ويد دليل نانينا دلنا دورنا جابر بن عبد الله كحديثا ونبوندا ينن دللا دورو دكا كونو كايرا هذا مدين كسيرا مشرك يقرو. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قد سمع عبد الله بن مسعود ما ولك تشيدنكو ألك تمنا كشي باكاكو من مات وهو يدعو من دون الله الندى دخل النار. وتشيدنكو نمغو سارا أياسر بفين وربطو كفرالك وبا ولي كفرالك ويبدو تاسما كنو. ني حديثا بخاري حديثا يمبو. قوله يدعو من دون الله الندى أي يتخذ الندى سواء دعاه الدعاء عبادا أم الدعاء المسائل. لأن الدعاء ينقسم إلى قسمين. ناكو نيه isara kasuru ibe fem bato kafarala ka ibiro tasuma kono ka fem wore mina ka bato kafara alaka chogoya fulade bana akera sa fem masina iya bato du'a wuli ibada de lawa ube iya bato du'a wuli masaila de ni sara ka ibiro tasuma kono parce que nous ko du'a wu bato weleli أبتلا كتبتلا يروم فلاد. الأول الدعاء عبادة مثاله الصوم والصلاة وغير ذلك من العبادات. أنكو الدعاء وللي على ولي أبتلا كتبتلا يروم فلا فلو وبافو الدعاء والعبادة.
ala wele minye ka ala bato o misali salli sun salli ani nunu na ɲɔgɔnnaw batow la fa ija salla al-insan aw sama faqad da rabbahu bil lisan al-hali an yaghfira lahu hadamaden fule ni hadamaden sunna hadamaden sallira a sunna aye ala wele ni akalla halay ye ala wele ni kalla halay ko ala kayafima wa yujirahu min ajabihi ya ala wele ni kalla halay fana ko ala kitanga kalla jabama wa yutiyahu min nawalihi ya ala delina kalla halay ko aka kanne madima wa haja fi asli salati kama annaha tatadammanu du'a bil lisan al maqal sallire lesriye ode sallire bato du'awu de do lesriye ode ani du'awu yere be salli kono bil lisan al maqal salli kono na la yere du'awu yere do ba kono o yedo be foni nenye o yedillu li haja li qism nintila yoroma min fulen nenye ko du'awu li ibada qawluhu ta'ala وقال ربكم ادعوني استجيب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم الداخلين فجعل الدعاء عبادة ni aya kono alaye duawu wele bato wele ko duawu ala ko qur'ana kono wa qala rabbukum ad'una astajibu lakum aw tigi ala ko yon wele mbaw jabi innal ladina yastakbiruna an ibadati mogo munum bu yere bonya ne ala ka batoma saydiquluna jahannama dakhirina o dogoyale mbo jahannaba kono duawu ni ayala ala ye duawu wele ko bato wa hadha alqismu kulluhum shirkun faman sarafa shay'an min anwa'i al-ibadati li ghayri Allah faqad kafara kufran mukhrijan lahu min al-millah bo nin duawu munu fuleninye salli su o munu fuleninye duawu munu fuleninye akelen kelen niya do don yoro wore la minte alay ye fulanka fuya min bi kafiriya min bi bo silamiya kono fala waraka li insan aw sajjada li shay yu'ajjimuhu katajimillahi fi haja uruku'i aw sujudi lakana mushrika ni mogo min ya kumbele mina ube yi sujura fen wore fen doye ka bonya ni sujudi nye komi be ala bonya chokomi ube yi uruku ke fen doye ka bonya ni uruku nye komi be ala bonya chokomi lakana mushrika ibe ke mushrikiye wali haja mana nabi sallallahu alaihi wasallam min al-inhina'i inda al-mulaqat ninde koso cidenye balilike mogo naw benna ki kunsuli mogo e kafo cidenye balilike kabwama lamma suila an rajul yalqa aqahu ayani haniya lahu qala la ona na sika hadisa kono ona na hadisa kono tumamu ye cidenye ninka kone hada made nini balima silama do benna yali ki kunsula ye ni ba fo waci don kwai khilafa lima yafaluhu badul juhal kam mo soso ka fen soso jahilu dobe minke ija sallama alayka ani hani laka jahilu dobe nu bu fo sisa ubu kunsuliye fayazibu ala kulli mu'min billahi an yunkirahu a wajibilen do mu'mini kelen ka ni mogo min yi fo ye nin cogo ke kifo i ka tigi i ka bali i ka nankariya bolo i ka balama li annahu a'jamaka la hisabi dinihi parce que fule ka e bonya aka dina de ka afule ka e bonya aka dina de jate kono donc atigi bali jakwa ni mogo bi fo ya kun sodiye ni atado abanga ye ka bali akanake sujuri de flanka fo yadero
asani du'a'u li masaila fulanna uba foma an ko du'a'u ye fulade no ko du'a'u fulade do du'a'u li ibada an fule ka bo odela ka salli fenwure ka su fenwure ka uruku ke fenwure ka sujudu bi fenwure ka bonyana ki kunsuli fenwure ka bonyana ko bi be ala bonya chogo mi mushrikiya do kafiriya bi labo silamiya kono uba fo ni ma du'a'u li ibada asani du'a'u li masailati fulanna uba fo ma ko du'a'u li masaila du'a'u minye ka ala deli ni daye fahaja laysa kulluhu shirkan bal fihi tafsil donc nimbete fulan ka fo yaye faramfansha ba letala du'a'u li ibada yintai ale beye fulan ka fo ya akelen kelen ni yake abbe mushrikan fulan ka fo ya bi labo silamiya kono me du'a'u li masaila yintai abbe te fulan ka fo yaye faramfansha ba letala فإن كان المخلوق قادرا على ذلك فليس بشرك نا يسرو دعاء المسائل يدان فين دلي فين كوا كاكيه اشيبال او كوما سنانا كاكيه وتفلان كفوياي كقولك اسقيني ما لمن لا يستطيع ذلك ومثال يا جماعه من نغبي الا ena na mugo do ma jiba bolo iko krasa lammi jila jidin kammi jimba bolo abesika jidima ibe mi ninte fulanka foyay parce que ya delimina sheba la kadima qala sallallahu alaihi wasallam o yoro la alaka jiden ko wala ka tanuna kishibaka manda akum fajibuhu jiden ko ni mugo mi nyawole aya jabi ni mo min ya fenyi na fa ya jaba ka kai o yede shebe minna wa qala ta'ala la yireko masamin qurtalen wa jahadar la qismatu ulul qurba wal yataman wal masakin farjuhum minhu ala yireko qur'ana kuna kunna ba ke ka ciyetila ni bali masru do na na ciyeta yorola ciyetila yorola al yatimuna na fan bali masru na na al yatimuna na miskinuna na ayu garjage na folola ayu garjage ciye na munum tedo ciye da ayu garjage fa ijamat al faqir yadahu wa qala arjuqni ay atini fa huwa jaidu ni fantanya bolo sama kata ima ako karsan garjage mana karsan so bashi tolaw ote fulan ka foyay ala yere ko farjuquhum minhu akwayu garjagen na foloina wa ma indal makhluq bima la yaqdiru alayhi illa Allah me du'a li masaila chugo ya fulana niye danfen niya adeli fe na ka fenyina fe min sheta leye ni ala kelemto de be se ko ke danfen te se ko ke ni o nyini danfen fe fa inna da'watahu shirkan mukhraju anil millah iya ka waleli min ken ninye ni waleli ye mushrikiya da bi labo silamiya kono ni e damfen deli duwa wuli masaila iye fenyi ni damfen fe mi ala de ka bara ye ala de ka kerekera no ala de ka bara de ni e o nyini damfen fe kwa ko kiye fulanka fo yado misalu jalika o misalay jumaye an tadwal insana an yunajjila li qaisa mu'taqida annahu qadirun ala jalika ika aw nyini mugo fe ko karasa sanji nati abe duskun kono fana ko albese ka sanji nati ni nyafulan ka fo yade ko minna abe jamana in kono ba fo ko sanji wole law mugo dobe o ba fo ko lu bese ka sanji nati ko sanji wole law de do mugo be wori takata usegere ube unu be sarala akera balo ye nyoye akera wori ye unu bebe sarala ube sarata ka duma ko ale bese ka sanji ko bese ka sanji nati aba nyina fe ko ka sanji nati afana bo furasugu bo ko di awma ay nin furan nunu mina aba ka barawuke na yelela aka moto ka na yelela ka so ka fokata sauka duguma kana jigi yorola de
na serai abu do nyufo chogome abu ko chogola sanji bina ni tara sanji nyini mugo fenin chogola ko sanji bale bola beseka sanji nati o de biddu sukun kono iya nyina fe fana ko aka sanji nati mushriki ya rabbi la bo silam yakuno amanu yanzilu al-ghaisa wa yanzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fi al-arham wa yanzilu al-ghaisa ala ko ala de be sanji digi ba ya la kelem fe ude koy dan fen cité ko beseka sanji digi donc na be dusukun kono ko mo do be o beseka sanji nati e fana tara deli ko aka sanji nati mushriki yaro duawul masaila min fulan nimbi labo silam yakuno wal muradu bi qawli ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kiden ka kuma la nyini mamma ta huwa yadu al muradu nidda fil ibadati amma nidda fil masailati fa fihi tafsil sabiq ni kiden ko ni mo min sara ni be fenwore bato kafara alaka ibe do tasuma kuno na ya soro fenwore bato kafara alaka duawul ibada de do ibe tasuma kuno faram fancha toda duawul ibada ni yau koni ke danfenye ibe tasuma kono ni saraka faramfan shawore tola me minye do awli masaila inde faramfan sha me anya fo kateme faramfan sha bo ola ni danfenye ni fenye ni danfenfe a shebe minna fulanka fo ya toye bashi tika ola me ni fenye ni danfenfe mi ni a shetala ibe ke mushrike o de la ni saraka ibro tasuma kono onyogona musa ka krisala fastaqasahu alladhi min shiyatihi damakasi bete damakasi ni ewa damfe wolele bete mushrike ay musa ka krisala la ko wastaqasahu alladhi huwa min shiyatihi mogo ye demenyi ni musa fe mogo minye musa ka kabila mogo ni ye fendo demenyi ni damfe fe ube ye fan damfe deli fendo la mi a sheba la beseka ki yote mushrike ay de mais ni ye fen ɲini danfɛn fɛn min ye ala ka baara ye komi an y'a misaliya kɛ min ye sanji jigili ni e y'o de ɲini danfɛn fɛn ko a ka sanji nati a b'i dusukun kɔnɔ a bɛ se ka sanji nati fana do awli masala ni yɔrɔ de bɛ kɛ musirikiya mali asaf fa fi badil biladi islamiyya ka fara dusuku kasi kan a bɛ silamiya duguw dɔw la من يعتقد أن فلان المقبور الذي بقي جثة أو أكلته الأرض ينفع أو يضر أبي سلام دغو دولا كفر دسو كسكا أبي سلام دغو دولا أجاكي بوبولو أبو دسكون كونو كو كرسام من بكبرو كونو كرسام من أصوبا كبرو كونو ube yere dugukolo ya du kaburu kono abe do hakili la ko tigila mo be se ka mo nafa abe se ka mo toro aw yati bin nasli liman la yuladu la ube abu udusukun kono ko karasam min fula ka kaburu kono ak sudo kaba abe kaburu kono ube aw taro abe se ka ke dugukolo ya du yere mi abe mo do dusukun kono silama jamana dola konnin kaburu tigi be se ka mo nafa abe se ka nafa sama kana mo ma abe se ka tora nyone ka bo mo ka abe se ka dendi mo ma dente mo min bolo wa haja wali ya'izu billahi shirku akbar mughraj min al millah min fulen nyine ambe ala delala kan tanga nuna nyogona da nunum be hadamade ka hakilila silama ka hakilila ni nyefulan ka fo yakumba babe la bo silama yakum onyo nyalendo jamana kono de do kam maulidun nu tara mauludu ku kam mauludu la foite ni kaburu te nu beta dama kasi kaburu la kata denyi ni kaburu fe do ba fo kaburu tigima ko garjagere tale la ka garjage do alela do ba fo kaburu tigima ko bana de be alela ko ka bana furake minan sigilembe kaburu ko be wori do akono ko su kawlu kan ma ko nyana bo ni nye fulankafoya de fulankafoya min be labo silamya kono min be silama dugu la a nyonya lendo an ka jamana kono kaburu dilalende do mina unde be
keesiw de be wari be dow kono kantigali be ke suula abe ñini suufe aka ewa dendi alema abe ñini suufe aka ale ka bana furake abe ñini suufe suuka garjage ka ale la abe ñini suufe ko aka sanji nati nunu ñe musirikiya de musirikiya min be hadamaren labo silamiya kono wa igraru hajan asaddu min igrari surubul qamr wajjina واللوات لأنه إغرار على الكفر أو بل من ننقصه منو فلين نونو نيده كان ننقصه نونو سبتي جمانا كونو وكجوكو كتمي كدولومي سبتي جمانا كونو وكجوكو كتمي كجنيا سبتي جمانا كونو وكجوكو كتمي كغورو جيغنيا سبتي جمانا كونو الله أكبر balma on ka jamana munum buddambi kata silama nyemani dina donima wulila ka jamana fambe ke fitina e ko mo ko be goro jigani ya sabati jamana ko wote ko be goro jigani ya do kalam ko no fambe ke ramman kan ni fitina e kuma kan ka kala kan kan nan kan nam mi fulan kafuya min be jamana en kanu kaburu bato min be jamana en kono no kaburu bato yere drapo na nyema ya be karamogo do bolo o sabatili jamana kono ka jugu kateme dolon sabatili ka aka jugu kateme jeniya sabatili ka jamana kono aka jugu kateme guru jigeniya sabatili ka jamana kono li'annahu iqraru ala kufri parce que ni aye mo sabati kaburu bato munu fulene nye ube femmi nyini suufe na ye mo nunu sabati nunu kaye mo sabati kafiriya de ka aye mogo sabati kafira de ka walaysa ighraran ala fusuqi faqati ate komi ko aye mogo sabati fashira ka doro aye mogo sabati kafira de ka kola bon ni jeneya fana ni ye jeneya fana sabati jamana kono iye dolomi sabati jamana kono iye gorojiganiya sabati jamana kono iye fashiriya de sabati jamana kono me ma kafira sabati me mogo bon nin kaburu tigin weleli sabati jamana kono ye kafiriya de sabati kafiriya sabati li jamana kono ani fasiriya sabati li jamana kono juman ka jugu kafiriya ja munu nya nyini ku be gorojiginiya sabati anu ye dolo sabati yo ko jugu ke jamana kono ja me ja au karamogo bake ka fulan kafuya min sabati musrikiya darapube munu mboro nabu tege korota kutanu ja au be mena ka jugu faamauna na ni minye ja au be minna ka jugu ja katemi hari faamauna na ni minye parce que afule ka kafira de sabate ka nyogon tanu kafiriya ka nyogon tege korota kafiriya ka akwa be mogo kele munu nana ni fashiriya bari man kata bani kanto qur'ana kala kanto tawhid kala na jamana den hakili be mogo la ni ala yikanu bebe bona bo ayere kalama ni ala sunna abina bo ayere kalama qawluhu dagala an-nar ay khalidan ni ciden koy be do tasuma kuno ayibe dume ma anna lafzun la yadillu alayhi kasoro munya anye dumeli faraka kasoro dumeli inte hadisa ka kuma kuno li anna dagala filu wal filu yadillu ala al-itlaq parce que na ko dagala o ye bara de kewale de ko abeke kewale men do fana ayla ci de nya fo mutlaqa de abeke de ama boli fonye wa ida khala Allah ta'ala tuguni min ba sabata mbolo ko ni sara mushrikiya kumba baka be do tasowa kunu ite bo innahu man yushrik billahi faqad harama Allah alayhi jannatan wa mawahu an-nar wa ma li jalimin min ansar ala ko qur'ana kuno akuni mugo ni mushrikiya ke kafen wore fara alaka kafen wore bato ka fara alaka ari jannat doni haramu yara eka ishigiro tasuma de to nyalikela de malikela tibolo wayja hurimatil jannatu lazima an yakuna qalida fi an-nar abada ni hada made arjanna haramu yarima o bayira ko ibe dume jannaba de ni arjanna doni haram so fula doron de be lagaraw
ni arjanna la ko arjanna doni haram yirma ni sara fulan ka foya kan ibe dumemi ibe jahannaba de kono itebo fayazib annaqaf min ash-shirki ma dumutan ma damati hadhihi uqubatuhu awa ni nyairanna awajibilen banka anka shira mushrikiyai kato ni mushrikiya kala jabaye nununde anka shira mushrikiyai korode fal mushrik qashira li akhirah li'annahu fi an-nar khalidun mushriki fule a perdira l'akhirah parce que be jahannaba kono be duma kono wa qashira ad-dunya aida mushriki a perdila ka jiyanyana mayere la fana li'annahu lam yastafidu minha shay'a parce que ka jiyanyana mayama foy na fama ni hada maden nyana mara jiya kono nyana mara fulan ka foya ka isara i perdira l'akhirah i perdira jiyala parce que ka jiya shigima foy na faima wa qamat alayhi al-hujja kito ka jiya nyana mala hujja jorika wajahu an-najiru bagabali kila nanima ولكنه قشر والعياذ بالله ما استفاد شيئا من الدنيا mais perdila ala kan kisama ikajia sigini ikajia nyana moya mafoide na faima qala taala alakum masamin kurtalenu awalam nu'ammirukum ma yatajakkaru fihi man tajakkara wajakum an-najir alako ne yala ne ala de ma shi hakke di awmawa shi hakke mi ni mogo min ni tashi bela mire bela ikan ka tashi kono ka miro kono bagabagali kala una ma fana ولهذا قال الله عز وجل نند قصو علىكم مسمي أكبر كرتالينو ومن الناس من يعبد الله على حرف علىكم مغو دوبه مغولا ولوب على بطنو كرده فإن أصابه خير تمن به نهرا ياسر الدين لا أبما فانتيا كسبت الدين لني أهراي وإن أصابته فتنة من إلا جربي ياسر الدين لا انقلب على وجهه أبي ساقاكو أبي الدين بلا أبي ساقاكو قصر الدنيا والآخرة ذلك هو القصر المبين ala ko ninti la muga perdi la jinya a perdi la lagara ninde perdi fana bangale mo min perdi la fly mbela e wo mushriki yote mushriki perdi len do jinya perdi lo lagara o de perdi bangale ni yedu min dunillahi ma la yanfahu wa ma la yadurruhu mushriki be fen wore abe fen do bato abe fen do wole ka farala ka min tese ka nafa atese ka tora nyone ka boaka ذلك هو الدلال البعيد ودي فيلي من نيتشنا كجا يدو لمن دره أقرب من نفعه لمن دره أقرب من نفعه أباك كفين ولا أباك كفين باتو من تورا دي كسراما كاستما كان نفقا لبس المولى أكبس نيغو جويرا ولا بس الأسير أكدم بغا o jogoyara ni mogo min ka bisi ñogoni ka demene fende kera fulanka fuya de fen wure de ka fara ala ka i ka deme baga i ka bisi yoro a jogoyara i ka deme yoro jogoyara wa qala taala ala ko masa min korotaleno qul mahamara fuye inna liqashirina alladhina khashiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyamah mogo perdi lenye mogo de mogo munum ñu yere kum perdi ka perdu ka dembaya la lagara wa qasira nafsuhu mushriki ya yere kum perdi li annahu lam yastafid minha shay'a pasiga kanyana ma yaman nafasi surala wa qasira ahlihi mushriki perdi la aka dembaya la li annahum in kanu min almu'minina fahum fil janna pasiga na yasuru e ka dembaya kera mu'minu de e yere de kera mushriki e ka dembaya u be arjanna de kono be jahannaba iperdi la ula fala yatamattaw bihum fil akhirati ite damu bonu yella khara wa in kanu fi nari na ya suru ka demba ya fana kera mushriki de ka fare ka be tasima do kono fakajalika abo chogo kele ne ra iperdi le ndo ka demba ya ma parce que jahannaba kono shini shi te se ka damu boni shi yannahu kullama daghalat ummatu lanatu ughtuha parce que jahannaba fule
jamakulu na donna jahannaba ba to nyogo dangade wa shirku qafi jidda fulan ka fuya fulen baliman a dogolen do ko jugude faqad yakunu fil insani wa huwa la yash'ur mushrik ya bishika ke hada madina kasurita kalaman illa badal muhasabatin daqiqa funi yire jate mina kosobede ni hada made mi jate to yire la ki yire jate mina kosobe ki yire contrôle kosobe mushrikiya dogolendo kosobede abisika ye mugo bolo ite bo kalama wali haja qala badu salaf ninda koso salafu doko ma jahadtu nafsi ala shay ma jahadtu ala al-ikhlas salafu doko ko alema yere jija ke foila aya yere jija minke pour aduskum be sika kalashi chogo me ko ye yere jija minke ola amo yere jija nyona ke barashila kata yere ma donc an kan jija an kan janto yere la an kan yere fese ko so bede mushrika ya kana yambolo fashirku amruhu sabu jiddan laysa bil hayyin mushrika ya ka ko ka gele ko so be ko nogonte walakinni yasiru Allah al-ikhlas ala al-abd mais ala beddu sukun kala sinno ya ka jonye wajalika bi an yajala lahu nasba aynayhi ala be dusun kala sika ka jonye chogome kanno ya ka jonye chogori parce que beddu sukun kala si bla nye koro wakati be fa yaqsidu bi amalihi wajha Allah na baka barake abaka bara inke kala ka jati de nyini naye wala yaqsidu madhu an-nas ata akabarau ke kam mugo tanuni nyini aw jammahum ubi ata akabarau ke kasira mugo katanuni koro aw sana'uhum alayhi ubi ata akabarau ko mugo katanuni sagalema fannasu la yanfa'unahu abadan parce que dusulin khalasi baka bado ko hada ma dawun te sagalen nafa abadan hatta law kharaju ma'ahu li tashii janajatihi lan yanfahu illa amaluhu hada maden fule jon fule hari ni mogo gora inofe isu nofe ku beti isu do kaburula ubika janajan nofe kata utese ka foi nafa ila uka talimin fule inofe kaburula te foi nafa ila foi ti inafa ka kaburu kono ni ka barawte qala sallallahu alaihi wasallam kiden ko lakataruna kisibaka yakhruju mal mayt ahlihi wa malahu wa amaluhu akosu na beta kaburu sola akadembaya be bokata nofe komi addam munum be sekata kaburula akadembaya be bokata nofe akan nafulo be bokata nofe akan mobile munum be amburdo kono akan wotoro munum be ambe seka adowlu kono falo munum tumba kaddu kono lu beta nofe birifiri munum be birala lu beta nofe waya kan nafulo wa amaluhu akabara beta nofe fayarjau isnayn me fula be sagide ahaluhu wa maluhu su akademba ya besagi akan na fulo besagi wa yabqa amaluka kabara de beto no fe kaburu kuno wakazalika aida min almuhim abwala wa chogola tuni ni hamilendo anna al-insan la yafrahu an yuqbala an-nas qawluhu hada madin kanan ni sonja kunne kuma min fo mo yamina kanan ni sonja no yede li anna qawluhu kanan ni sonja kum mugu yenne ka kuma mina pasige ne de ka kuma do aminana kana ni sonjanoy lakinni yafrahu an yaqbala an-nas qawluhu idha ara annahu lihaq me be se kan ni sonjade a ne ka kuma nyekinya min fo ni alata min fo mugu ya mina wi alata mina liminke wi yekinya mina liminke be se kan ni sonjanoy me kanani sonja ko pasige kuma bora ne de dan ne ka kuma mina na ka pano ye kan ni sonja no la ube yere jira de ira ube dusun kala se baliya de ila ibe ni sonja de tinya de fora tinya min mina na ibe ni sonja ni tinya de mina ni li annahu la haqq pasige tinya de do ibe ni sonja de ka kuma ye tinya de amina na ibe ni sonja ni tinya mina ni basintola la annahu qawluhu ikana ni sonja ko pasige ne ka kuma do nisonja na ida minana pasike cinya de bo be isiga nisonja no me kana nisonja na ko ne ka kuma minana pasike ne ka kuma do
وكذا لا يهجنه أن يرفض الناس قوله أبو تقول كان نسونغوا فنا نمغو يكاكما بلي إنو مسو يكاكما نمغو مسو يكاكما منا كان نسونغوا نا لأنه قوله بس نكاكما دفلين ينام منا أين تورو أي كانوا فنته لأنه هنا يجي يكون قريدا لنفسه بس أيرو أبيكم أي وليك يردس ni eni sungwara ko pasige neka kuma mamina ubanna neka kumanda ko pasige ne de ka kumado ni sungwara ne ode ya be komi e ba ke ka welele ke katire de ma lakin yahjunuhu an yarfuduhu li'annahu lihaq me ibn ni sungwaro cinya de fulen ni mo banna cinyama ibn ni sungwano mo banna cinyama ibn ni sungwano o bi haja yatahaqqaqu al-ikhlas dawa hada made dusukun kala sibbe ke haqiqai hada made mbolo ninde wali ghilasu sahabu jiddan bal mo dusun kala sikagele ko jugude illa anna al insana idha kana muntajiha ila allah intijaha sadiqan saliman ala sirati mustaqim mi hada made fulay nayi inye sira alama cinya yire nye silila ikisile ibe alaka sirati lenka فإن الله يؤينه عليه ويوشره له ولا على بد سنكلاشي أبيد دمي على أبا نغيي هذا ما دني يرش نيسي علما نيسي مينيتيا نيسي لي يري يوكي كيدو سيرا كيسيلين كونو سيرا تيلين كونو على بيد دمي بسنكلاشي نا أبا نغيي وقوله من الأموم قوله دخل الجنة جابر كهدسة ولمسلم عن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار قوله ولمسلم عن جابر anko muallifu ya delila duru do nimbonda kono kanka sira musirki yakoro della duruna kadisa mina jabirima anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala kacira laka taruna kisibaka qala man laqiya allah la yushriku bihi shay'an dakhala al jannata oni mugo ya ala kumbe nyugo nyalla gara ima foi fara alaka fulanka fu yakumba ba mayi bolo fulanka fu ya fitini mayi bolo دخل الجنة يبدو الجنة كن يبدو الجنة كن إما الجنة دوم بقى فلو إنا دو نوفي ويده ني كتوحيد كحقيقة كبير جنوب ما يبلو يبدو الجنة كن دبي مغفلو منو بدو الجنة كن أوبه ني إني كتوحيد دفلين ترى توحيد سورة لا يبلو مي كبير جنوب سورة لا يبلو ibe ala ka jen koro ni ala ya fari ka kabaira junubu na ni ka tawhidin sababu ibe ta arjanna ka fara arjanna don baka folowka ni ala ma ya fi ka kabaira junubu la ibe do jahannaba kono ni ka kabaira junubu jarina ka boyila ibe la bar janna tawala janna bin nin fuladeta wombalima anko fulan ka fu yamin fulani anko kuma sale alaikum babana fitini sita yan falagara fula kafuya akumba ba yere bolo fitini ina siralama ya fatala lagara me faragu min buni nyogonje kumba ba ala ta ya fi man ni donna jahannaba kono itebo ibe do jahannaba kono itebo ibe duma kono me fulan kafuya fitini ala ta ya fa me ibe ko fulani nyogonje ale fanala ala ta ya fa ye abedo ikab mijane kono ikabara pese mijane ikafulan kafuya fitini mbedwa kono ani kabara nyuma to be nyugo pese ni kabara nyuma soro li bolo yefulan kafuya fitini junubu impese igriyara bara nyuma ngriyara fulan ka fitini mi yere bolo bara nyuma ngriyara ka ibeta arjanna kafara arjanna domba ka folo wala ni kal ewa fulan ka fiya fitini ma ya fa donna bara mi jani kono
ani ka baara ɲuman to pesera u ma se ka giriya ka tɛmɛ a kan fulankafuya fitini junubu giriyara ka tɛmɛ u kan i bɛ taa jahannaba n'i taara jahannaba fulankafuya fitini ale ye kabaira junubu kalite dɔ de ye a m'i labɔ silamɛya kɔnɔ n'a junubu janina ka bɔ i la i bɛ bɔ ka taa arijanna qawluhu ناكم من للأموم قوله دخل الجنة وهذا الدخول لا ينافي أن يؤجب بقدر جنوبه إن كانت عليه الجنوب أكو الجنة دوني من فلن نتشيدن كو ني مغمي سارا إما فوي فرا على كيبدو الجنة كنو أكو الجنة دوني من فلن كو أتابالي ده دوني اندو بسكاك إبه لا جابا ساني كدو إن كانت عليه الجنوب نا يسر الجنوب ورو بولا دي دلالة النصوص للوعيد على ذلك دليل ورو منون نانكا كانغري دا أوكا وغيرنا وهذا إذا لم يغفر الله له ويد نيني جنوب من سيرا ألما من تي إوا توحيد كوبي نيني جنوب من سيرا ألما ني ألما أيا فاي لأنه دخل تحت الماشية parce que ni hada madeni kabaira junubu sera alama ibe alaka jende koro laghara wa dagala jawabu min qawlihi la yushriku fi mahalli nasab la hali qawluhu shay'an nakirata fi siyaq sharati fa ya ummu ayu shirk hatta law asraka ma lahi asrafa al-khalqi nako شيئا نكرا ديرو في سياق آية دليل سما تشغلا كل سما تشغلا نكرا ديرو شرط من بالا فيا أي شرك حتى لو أسرك ما لا أسرف القلق أو بفلان كفيا بيدتا ناكو نسارا كسرو فندو فرا ألكا وما لغيه يشرك بالله شيئا دخل النار حديثا فانفلونا ni mogo min sara ibe fendo fara ala ka ibiro tasuma kono bo na ko la yushriku bihi shay'a nakira de don abe fulan ka foya sugu bedeta ni e fengo fen fara ala ka aba beta hari min kuro talendo kateme damfem be kan ni ode bato ka fa ala ka isara ka ibiro tasuma kono wa huwa rasulu sallallahu alaihi wasallam ala ka ciden de kabbo damfem be ni ya ci den bato ka fara ala kai sara kai be dume jahannama ko mushrkiya de do dagala nara fa kayfa biman yajalu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ajam min Allah ni mugo min ya ci den yere fara ala kai sara kai ibe do tasuma kuma cugodi mugo munun be ci den yere bonya ka teme alaka ulu be ke cugodi la fara munun yere be ci den yere bonya ka teme alaka فليلج إليه عند السدائد عند السدائد ni ko gelera abeta sembe abeta yere sembe chidende makata chidende yere wala yalija ila Allah bal rubbama yalija ila ma duna rasul sallallahu alaihi wasallam do be chiden yere bonya kateme alaka chiden ka bodus kun kono kateme alaka ni ko gele nyu soro dro ubeta sembe chidende ma utu sembe alama de ubetu sembe chidende ma bal mugo do betu sembe mugo do yere do ma geleya wakati munun te chiden yere munun be chiden koro kum munun ba ko shehu ma baw ubeta wulu sembe ulu ma ko gelewuna ube abiyon kono jengena ya fulana ibo mobili kono jengena ya fulana ni min kurintoro ya fulana ta ala welede abe fen wore de wole minte alay min be chiden koro yere ni ye ciden yere wele ka faralaka ni saraka ni be do jahannaba kono mo min te ciden bodu wa hunaka man la yubalu bil halfi billahi sadiqa am kajiba mo do be kakkalani alay umma ko sitala cinya bu bolo ube kalani alay umma ko sitala galon bu bolo ube kalani alay galon ka umma ko sitala walakin la yahlifu bi qawmiyatihi illa sadiqa min mugo munun bonyalen ba dusukun kono ni ko aka kaleni uluye ate kaleni wuli abada ni cinyate wali haja ughtilafa
نين قصو دونك باو ينيغون سوسو في من لا يبالي بحلف بالله ولكنه لا يحلف بملته أو مما يأجمه إلا صادقا هل يحلف بالله أو يحلف بحاجة ودي أصد دونك باو ينيغون سوسو مغمي سيسا نانكو عليك كاليني علي أبك كاليني علي نغالون مكو سيتالا من نانكو أبك غالون دينا منا ube abe mogo min bonya aka kale no ye ni tinya ta bolo ni galonde do ate so ka kale yala nin tigi sas ni mogo do ko hake bala nan ko aka kale ni alai ni atigi ka hake bala ngalonka abe sika kale ni alai hake be tinya min nan ko aka kale ni aka mogo bado ye ube aka shegu da ka waliji do be abe tinya fonyi nin ka hake be dama bo don ke bo doko harin na abe kale alakan ewa ngalonde kanini ka hakke bacinya harin na abe kale ni fenwore de ewa ube ni an ko aka kale ni fenwore na abe cinya fanye kanin ka hakke sagama ko doko an ba fa ka kale ni abe min bonya ka kale na puru nin ka hakke kamina men nin te kuma sahlanya wodi ya to ko fa ghila yahlifu billahi walau kajiba ako doko ayi atigi be kale ni ala de harin na abe ngalonde fo an ba fa kakkale ni alade wala yu'an wala shirki anta deme fulan ka fo yala nan ko akakkale ni min kabwa dusukun kono akakkale no ye puru na ya soro ni tinya ta bolo atengalo kale ngalonka donc ni an ko akakkale no ye men nin ka hakke ka mina ka de manya de ma musrika roba ma de anya de me musrika yala donc harin ni aben galonde ka kalin galonde ka an ba fa ka kalini alade o bani alace lagara wa huwa shahihun ninde sahalen dole kalili be keni alade harin ni ya soro be kalin galonde ka be kalili keni alade harin ni ya soro ni be tinya de fo nan ko ka kalini kan galondi nay ube mo min bonyale be bolo ibe tinya fo anti deme wala anta fo ka kalina parce que ni deme musriki ala ibe kalini alade وقيل يحلف بغير الله دوكو كو اي ابكلني على التناي لان المقصود الاصول الى بيان الحقيقه دوكو كو ابكلني فنوري كو باسكو الله ني يدي حقيقه ان كبانغدي وان كان كاجبا هرنا ياسرون غلوندو لا يمكن ان يحلف وان كان كاجبا لا يمكن ان يحلف باسكو نا ياسر بن غلونde ka nan ko akkaleni fenwore mim kabwad bisukun kono ko atekale lakinni naqulu akom mi ambafu in kana sadiqan halafan wa hasala shirku bonna ya soro abe ayi hari cinya defo akalina akera mushriko ba make mushrike akera mushrike donc ola hada madem ko ni bekkale ni alade ni te kale ni alay bi dade de ti den ko man kana halifan falyahlifu billahi aw yasmutu akom mo min bekkale kalni alay ubi ke ikidade donc ante so akakkale ne fenwore hari ni ode be haqiqa bange parce que anya deme fulan ka fo yala ani fana na kale ni fenwore aye mushriki yake masailatu hal yaljimu min dukhuli an-nar al-khulud liman asraka yala ni hada madem min donna tasuma kono abayira ko be doma kono wa haja bi hasbi shirki ika dumeli jahannaba kono ni donna jahannaba kono musrikiya ika dumeli jahannaba kono musrikiya abekeni ka musrikiya hakede ika musrikiya kalitede in kana shirku asghar fa innahu la yarjumu min jalika alqulud fi an-nar parce que anko fulan ka foya foyta ya falagra mena ya sori donna tasuma kono ni fulan ka foya fitini de i donna ni fitini de ite dume jahannaba kono ola وإن كان أكبر فإنه يلجم منه الخلود في النار من نا يسر دون تاسما كونني فلان كفيكم بباري بدومه يتبو ولو أننا حملنا الحديث على الشرك الأكبر في الموضعين في قوله نني حديثين بلا كنت فلين نني حديثين بلاك من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة نمغمي ساريما فوي فرع على كيبدو الجنة كنو وفي قوله ومن لقي الله يشرك به شيئا دخل النار أننا كن مغومغو نيني أي ألاكم بين يغني فين دوني فرا ألاك إبرو تاسما كنو قلنا أمبافو
man laqiya allahu la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna mogo mogo ni ala kumbe ñugoña lagara ima foy fara ala ka ibe do arjanna kono wayni ujiba qabla dukhul hari na yasru illa jabara sani kadu arjanna kono komi ñako cogomi parce que ni ewa ciden ko ni mogo min ñi ala kumbe ñugoña ima foy fara ala ka ibe do arjanna kono cogoya fulade imma depuis ini ewa fulankafuya maye bolo kabayra junubu maye bolo ika baraw peseli bara ñumaw giriyara mogo folo munum be do arjanna kono ka sore ma lajaba imma ini tawhidi sera alama de me kabayra junubu yera ibolo kabayra junubu alama ya faula uyunun ka bara ñumaw to pese ika kabayra junubu giriyara alama ya fima ibe ta jahannaba kono ni janina ibe laba kabo katar janna وفي النار ممن يستحق فيكون مآله إلى الجنة donc ibe ke tasumala ni kabara junubu yerela ibe tasumala me ibe laba katar janna wala hajata ila an naqulu ولن ننظر إلى النصوص الأخرى لأن إلى النصوص الأخرى دلت على أنه يؤجب ni hari namalla jeli ke kata delila weruma munun koko ibe la jaba لأنه دخلها دخولا مطلقا مقلدا parce que min tay fulan ko yakum babay e don na jahannaba kono don ni cogoya bede la don ni minye dumene o mallagiyahu yashriku bihi shay'a dakhala an-nar ni mogo ni ala kumbe nyogo ye doni fara ala ka ibero tasuma kono wala hajatan an nuqshima wa naqulu dukhulan mutlaqa aw mutlaqa dukhul amma hatagi an ka nununye nasu mununye wa idu de do ni ciden ko ni mogo ni ala kumbe nyogomaya aya soro iye do fara ala ka ibero tasuma kuno awun tafu ambe prepare la tige nati woyro law am ba fo dorobe tasuma kuno parce que nasu nana bagali ni kankari madadela donc ika to ta pese li be ni anale ci la garasa an ko ni ba fo yima dodro ko ibe do jahannaba kono wala hajatan nuqshim hari hajute kwambe tila like ka ko foko tila ونقول دخولا مطلقا او مطلق الدخول كافو دخول المطلق يبدو الدخول المطلق او بمطلق الدخول هر نما حتى كان انتلالك او بافو دربي جانبا يلا دخول المطلق او مطلق الدخول ابو كردوا ها دخول مطلق نو يوفو منا ما دوني مي ibe do de mutalaga iba kono de bolite doli mi nyekudaye uba fo de madugulu mutalaga dugulu o ye jumaye ibe do de meite duma kono be labaka bo uba fo de mutalaga dugulu nu ka dugula mutalaga o ye de iba kono kuday bolite o ye mushrika kumba bay aw mutalaga dugulu ube ewa doli mutalaga ma do o ye de doli minite duma kono amma ida qasamna shirika ila qismayn asqar wa akbar min nanya fulan ka foya de tila yoroma fulan ka foya fitini ani fulan ka foya kumbaba fa inna aida nuqsimu dukhul ila qismayn wala ambe dolin tila yoroma fula wala ma do ay kuma yufam ni tiden ko ibedo tasuma kuno an ko ni ba fo do ibedo tasuma kuno min nan na sisade ko fulan ka foya fitini fulan ka foya kumbaba anyu fula de fo la budda tilali bena wodela dukhulu mutlaqa wa yaflan ka fayakum babataye wa mutlaqa dukhul wa yaflan ka fitini taye فيه مسائل الأولى الخوف من الشرك فيه مسائل نمبوندا مسائل وبالا الأولى فلو الخوف من الشرك أنك الشرام مشركيان لقوله إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء على كل مغو ني إشارة علامة إن الله لا يغفر أن يشرك به على كل مغو يفلان فرالي على كفواتي يا فايما أما فلان كفويا بو فلان كفويا لا دي akumba bawo afitini nina sirane ala malla garanta ya faye donc ni yayira kam baga an ka sira mushrikane mo shini mushrika yake jija
ikana saka musrikiya foyti bolo ni nya adoye wali qawlihi wajnibuni wa bani an na'budu li asnama ani ibrahima kakuma na kuntigi ala neni ndew nyoroma janya kabu boli batoma ibrahima yere ala yere chemi minakaka atriye tawhidi tigi be nyema tawhidi tigi be alimami minye boru kari min bilala tasuma kono tawhidi defali sababu la fulanka fo yakele sabula no yere siranna mushriki yakoro andu ni ibrahima yere na kaddew a yere siranna mushrika kono kala deli ko ala kale yere majanya na dew kabo boli botoma ala kale na dew ke fa boli botoka ke fa ukana ke fankela yere ni ibrahima yere siranna ninya andu ngodi yato ibrahima taimi akon man ya amanu li bala ubada ibrahima akon mugo juma hakili be se ka sigi bala u koro ibrahima ko fe ni nyem masayla foloy الثاني أن الرياء من الشرك الثاني أن الرياء الشرك فلنا أن الرياء من الشرك كم مين يرجع أبي فلان كفويا دوري يرجع لحديثي أقوى ما أخاف عليكم الشرك الأصغر mbesira ani munye fulanka fuya fitini fasuila anhu uyekide nyinin ka fulanka fuya fitini jumaye faqala riyaw akoyere jira wa gari sabaqa bayanu ahkamu binisbati ila ibtali li ibadati anye kirun fo kateme yere jira abe akabato chiali abe bato chiya chogomi anyo kirun fo dersu temene kateme donc ni nyaira ankasira mushriki yakoro ni ewa fulanka fuya fitini minyere fulanka fuya fitini ni chide nyere ala ka chide nyere ko alebe sira akam mantun ni fulanka fuya fitini ma kumbabado akhwafu ma akhafu alaykum ashirku al-asghar ni chide sira na kam mantun koro fulanka fuya fitini yere la foro kumbabado donc fulanka fuya ye sira fenyede hadama den ka sira koro الثالث أنه من الشرك الأصغر الثالثة سبنا أنه من الشرك الأصغر أيرنا كو يرجرا فلان كفيا فتني ددو كمباباتي فلان كفيا فتنو لأن النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عنه قال رياء فسماه شركا أصغر تمامي ويجيدن ينكا أكو فلان كفيا فتني كو يرجرا دي شيرين يرجعون ولا كفلان كبير فتني وهل يمكن أن يصل إلى الأكبر ميالا فلان كبير فتني بسكا كسر دغرة دولا كاكي كمبابايوا جاهر الحديث لا يمكن نانيا حديثين جاهر لاجي فلان كبير فتني تسكا كي كمباباي لأنه قال الشرك الأصغر فسئل عنه فقال إرياو بس كتيدن كو فلان كبير فتني uko fulanka fo fitiye jumay ako yere jira lakinni fi ibarati ibn qayyim rahimahullah me abi ibn qayyim ka kuma na chogo dola annahu ija jakara shirkul asghar qala kayashir riya abi ibn qayyim ka kuma chogo dola ka kitabula ni ibn qayyim ya fulanka fo ya fitini fo abafo ka faraka kayashir riya yere jira fitini yere jira min kanno يرجع من كنغو فهذا يدل على أن كثيره ليس من الأصغر بن قيم ككما من فلان نيمبا يرانا كو يرجع من كبو يرجع من كچا وتشكا كي فلان كفيا فتنه وبكي كومبا بادي بن قيم ككما ابا اكونو ني ابي كوما فلان كفيا فتنه كبافو كيسير رياو يرجع فتنه donc ni ya yira yere jira min kabbo yere jira min kacha o teseka ko fitinede lakinni ini arada bil kaymiyya fanam min niko ewa e fulanka fuya yere qualité de aka qualité de namu fulanka fuya fitin teseka ke kumba bay niko fulanka fuya qualité kumba ba ani fitini teseka ke kumba bay wala ni kuma na qualité de ka li'annahu law kana yura'i في كل عمل لكان مشرك شرك اكبر parce que hada madem fulay ni yere jiray ka bara bela e ka bara bebe keni yere jirade
ولا إبك مشركي دير الشرك الأكبر لعدم وجود الإخلاص في عمل يعمله بس كدسون كلاسي سيما سرويك بارسلا وقتي فلان كفويا بسكة تيبولو كمبا إيوا فلان كايوا مشركي كمبا باي نيرولا ني إكا بارا بيبكني يرجرادي إكا دينا بارا بي إبا بكني يرجرادي donc إكا يرجرا بسكة كمشركي كمبا باي ولا parce que bara shite e bolo sisa ni yere tala bisun kala siti ka bara sila amma ija arada li kayfiya min ni junubun la hala kayfiya a ke chogode anko kaymiya junubu kalite min ni ko kayfiya de junubu ke chogode fa jahirul junubu ke chogode fa jahirul hadith annahu asqaru mutlaqa donc o bayira kayfiya junubu ke chogo ni bu ode yira junubu ke chogola ay kayfiya be kaymiya be temena kaymiya tan ini arada bil kaymiya fanam li'annahu la kana yurai fi kulli amali la kana mushrika shirka akbar ha to kaymiya o yakatite de kayfiya o yakke chogoy qualité kayfiya o yakal ako kaymiya quantité o tem français kaya quantité donc al kayfiya qualité ni ko junubu qualité de fa jahiru li hadith annahu asqaru mutlaqa hadisa jahiru bayira ko iriyahu yere jira ko fulan ka fuya fitini de chogo bela men ni ko quantité de chogo dola yere jira be sega ke fulan ka fuya kumba bay الرابعة أنه أخوف ما يخاف منه على الصالحين الرابعة ناننا أنه أخوف ما يخاف منه على الصالحين كم من يرجع كيدم بسيرة فيمبا من بني مغو بسيرة مغو نيوما وني من كرو مغو بسيرة من يمغو نيوما ويرجع ده توقع من قوله أن يومنا كيدن كمالا أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر كيدن كم بسيراني مني فلان كفوا فتني ولأنه قد يدخل في قلب الإنسان من غير شعور لقفائه parce que فلان كفوا فتني فلا يرجع فلا أبسي كدو هذا مدين دسكون كنو ite somme ala tellement que aka adogolén do quoi abese kado idduskun kono ita kalama watatlawu nafsu ilayhi watatallu nafsu ilayhi nim fana be ewa natakata ma wakati be fa inna kaseera min an-nufus tuhibbu an tumdahab bi ta'abbudi lillahi parce que hadam nin chaman de be abake kala bato mununke akatanu nin chaman de be tanu ni kadai abe bato mununke ala bato mununke abafe akatanu donc tanuni fana kanu togoya dola tanuni kanu fana yere jira de do adi dusun kala siteta odi ato ndel la kafo nko doni ke bawo ko munumbe hada maden koroshi yere jirama ado ye munye ko munumbe koroshi yere jirama ani ko munumbe ke sababu yere jirabe do dusukun kono ko hubbul madhu wa sanao ni mogo kera ebe tanuni kanu hada madon ki tanu ku majamu ni kanu kadi mogo ye ni nyetta man sede ko dusun kala site afulana ye munye wal firaru min jammin nas ni mogo be bole hada madon kala gosili koro ni nyen ni fu be ni fonye ni nyen ni ke be ni kenna be ni fonye mogo be sira hada madon kan la gosili koro o bi sama kata yere jirama har anya fo sarahu kono bisun kala si balaya e munye katanuni kanu ani kasira hada madon kan la gosili koro wodi ato ala yese bawtanu yujahiduna fi sabilillah wala yaghafuna lawmata llahi ubejihadu kala kasira lawde utesira jalay kala sika jalake donc sabana ye munye wa tarake tamam fi ma fi aidain nas ni ba fi dusukun ka klasi ki tamake nata ikani nata da hada madun ka bola fenka in nata bo mogo kan na folonu ka bola fenka
ni mogo mogo ye nataba tige e natabe hadamadenw ka bololafɛnw na dusukun tɛ se ka kalasi a bɛ yɛrɛ yira de sama ka na i ma donc o de y'a to sira ni mɔgɔ ɲumanw hadamaden bɛ sira mɔgɔ ɲumanw ni min ɲɛ o ye yɛrɛ jira ye dɛ ala k'an kisi a ma n balimaw ala k'an tanga a ma ala ka dusukun kɔlɔsi ka ɲɛ komi wagati sera subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk كتاب التوحيد